lerato le tsamaisa ho fana. Hape ho fana ke karabelo kapa tharollo ya motho ya tsietsing. Dibeke tse tharo tse fitileng ha kereke qeta ho tswa mona ke le ka potolowa ho fihlela ke ya hae. Hanga ke fihla ka ntle ke theoha koloi fela ke bona ke atamelwa ke mohlankanyana e mong. Ha ke re mohlankanyana ko bane tshwanetse motho ya moholo haholo. Ha fihla re ho nna ntate ke kopa thuso, ke kopa mokgwa wa ho patala rente le ntho e ke e jang, ha ke na letho, ke a kopa. Ya ba ke re ho yena jwale re ke etse jwang, a re ke kopa tjhelete o ka mphang yona ntate, le haeba o batla ke sebetse nka sebetsa jarete mona, nka sebetsa jwale ke ge mona ke ka mora 4 mantsibuya o tla bo sebeditse sebaka se se kae, o batla tjhelete e kae. Pele a njwetsa ona o tla ba sebeditse baka se se kae, a batla tjhelete e kae, ha ke tsebe kapa ke motho a actang kapa ke motho wa nnete. Fela o ile a etsa hore ka upanya ha leihlo ke bona dikgapha di tsholoha mahlong a hae. Ke mang ya tsebang hore dikgapha di ama pelo? Hanga ke bona dikgapha tseno tsa hae ka bona fela hore motho ona o tsietsing. Amen. Bomme le bontate, ka nako nngwe o fana hobane o angwe pelo ke a kopang. Amen. A ke qale pele ka mokopi wa pele lefatsheng ya rekodilweng ke Bibele ya ileng a kopa. Ke tlo bua ka ho fana. Amen. A ko re balle Diprofobia kgaolo 23 temana 26. Hona le motho ya kopileng moo, ha ke re mamele kopo ena ya hae. E reng Diprofobia ha ba o se fumane mme kgaolo ya 23 temana 26. Ngwanaka, mphe pelo ya hao, mahlo a hao a kgahlwe ke tsela tsaka. Ke itse ha re bua ka ho fana e ba se re nahana ditjhelete, re nahana diaparo, re nahana dijo, empa ke batla re qale mona pele. Modimo ke yena mokopi wa pele. O re ngwanaka mphe pelo ya hao. Mme ke batla re hlakele mona bomme le bontate. Nane ke tla nahana hore ka ha o bua le ngwana wa hae, ka ha o bua le ngwana wa hae, ne ke tla nahana hore ha o hlokele a kope hobane e sentse e le ngwana hae, e ka nna ya ba ngwaneno ha o santse a mo file pelo. Empa ho latela moelelo wa taba ena ho nthuta hore motho e ka ba ngwana Modimo a tima Modimo pelo. O ne a keke a ikopa hoja ho ba ngwana hae automatically ho etsa hore o mo fe pelo. Empa lebaka leo a reng ngwanaka o sontso le ngwanaka, empa jwale ke kopa o mphe pelo, ho bolela hore Modimo o na le bana ba bangata ba sa mo fang dipelo. Ha re batla hore na e tswa kae taba ya bana ba Modimo ba Modimo a ka kopang dipelo bana ba hae. Esaya kgaolo 29 temana 13. Kopa ngole temana tsena tlo ipalla tsona re bua ka ho fana. Esaya 29:13 e reng? Ka re tlo bala temana tse ngata, ke kopa motho e mong a tshwere Bibele ya Sesotho o ile pele ha ile hore ha ke bua temana le mo thuse ha le fumane ka pele a sa re balla yona. E re mme Morena o itse e re ka ha setjhaba sena se ikatametsa ho nna ka molomo. Mamela ke itse ke bua ka ho fana. Jwale Modimo re ngwana ka mphe pelo ya hao. Hobane Modimo a kopa pelo ho bana ba hae. Dikereke di tletse ka batho ba timang Modimo dipelo tsa bona. Dikereke di tletse ka batho ba o Modimo a senang taolo dipelong tsa bona. Dikereke di tletse ka batho ba o dipelo tsa bona di sa hokahanang le Modimo. Jwale mokopi wa pele ha re bua ka ho fana, re kopa fa Modimo pelo. E re morena o reng? Morena o itse e re ka ha setjhaba sena se ikatametsa ho nna ka molomo, se ntlhonepha ka melomo, athe pelo ya sona e hole le nna. Mamela nna Modimo re
o re setšhaba sena se nkatamela ka melomo ntate a matla ohle se nsebeletsa ka melomo Jehova Modimo o re mpa ntho e makatsang ke gore dipelo tsona di hole le nna ene ka nnete re phela lefatsheng le jwalo la batho ba phela Modimo ka nama ba phela Modimo ka di-voice tsa bona ba phela Modimo ka boteng ba bona kerekeng empa dipelo di kwana di hole letswapa lena ne ine tsala hantle ditsoseletsong tsa ditente gore ke hloletswe ditenteng ne re na le mehlala e mengata e ne etsa batho ba sokolowe jwale ba matsatsi ana ha o etsa mohlala e ne re etsa ka ditenteng ba ga yona ntho e jwalo o tlo utlwana o ko etsang ke mohlala wa tenteng ona ha se o qoquang amen mohlala wa tenteng ho thwe ka tsatsi le leng tshweni e nena le motswalle a bitswang Tlhapi e le metswalle e meholo ba le babedi jwalo ke mohlala wa tenteng ya ba ka tsatsi le leng malome wa Tlhapi ena e utlwanang le tshweni o a kula letsheng kwana ha sa kula kwana iswa ngakeng ngaka ya re ho yena o ka fola fela ha o ka phelwa pelo ya tshweni Tlhapi ena ya jwetsa motjhana re motjhana ho thwe lefu lena nka fola fela ha nka ja pelo ya tshweni Tlhapi ena re malome ha se bothata ke na le motswalle wa ya kgomo ke tshweni ke tla etsa polano rampatle o mpo tlo fuwa pelo ya hae ha ba se ba dumellane Tlhapi ya tlowa jwalo ka mehla ya fihla ya dula pela le bopong mona ka ga metsi tshweni ya tla le yona dula le bopong ya ba ntse di qoqa ke mohlala wa tenteng ha ntse di qoqa ho na le nnete ne re hlahisa ka mehlala ena ha ntse di qoqa ya ba Tlhapi e re tshweni motswalle wa ka ha eso kwana ho na le mokete o moholo ke batla go lo ba teng ba eso batla go tseba ba utlwa ka nna ntse ke ba jwetsa ka wena mehla ena jwale ke kopa o tsamaye le wena o lo ba moketeng fela ke tlabe ke o kgutlise tshweni ya re mpa wa tseba nna ke tsebe metsi Tlhapi ya ra se bothata tshweni hle o tla pepa mahetleng a ka mona re tla ya fela re fihle re keteke ka mora mokete re tla o kgutlisa e re go jwetse na ene ga re fihla mona re tlo reng ne re tlo re ba bangata ka kang ba o bokamoso wa bona bo sentswe o ile a thetswa re ka ba ya moketeng fela ba ba kae ba lahletswe ke morena Jesu o na rata morena Jesu a ba pepa ho thwe ke moketeng yana fela o lahletswe ke morena Jesu bibele re batho ba be le shano Modimo ko ona fela buang nnete tshweni ya re a tšha o ntshepisa o lokile motswalle re tsamaneng ke itukise Tlhapi ya re hosane hoseng itukise re tlo tsamaya hosane ke a Tlhapise le teng tshweni ya re leqe ya dula mokokotlong wa Tlhapi tsa tsamaya ha di le hare go metsi mo Tlhapise bang hantle hore le ha ka inahana o sana ntho a ka etsang Tlhapi ya bua nnete ya re ngwaneso tshweni ke swaba go uetsa hore hantle ne ke tshaba o uetsa nnete bane ke re hanka o uetsa nnete o tla hana batho ba ngata ba tshabile o uetsa nnete mohla o ibonang it was too late ke bua ka o fana ka jeno amen tshweni ya re motswalle bua fela ke mona I'm here for you Tlhapi ya re ngwaneso malome wa kula jwale ho itswa ka fola fela ha ka ja pelo ya tshweni o lo bona wa ngwaneso lo nkua pelo ya hao ntshwarele tshweni ya etsa yo lona hey ya re Tlhapi ngwaneso ge le metswalle ya nako e teleletse o ka patata be bobebe haka jwale bothata bo gona tjena nantse ke tsamaya le wena tjena gona ditshweni hohle mo re yang re sia dipelo tsa rona difateng ho bana kwana ha o no njwetsitse ka jwale dipelo ditshweni e nngwe le nngwe o bona tshweni e nngwe le nngwe o bona ntse tsamaya mo tsebe pelo ha iyo mo no e baneng kwana ne nka o qotsetsa tseo di batlang ba di setse kwana Tlhapi ya re e re nngwe
Tshwene ya re nngwe pelo ya ka e baneng le mokete mane ke sa lo nate fela hobane pelo e baneng ha re kgutle tlhapi ya re ha kgutlelwa sefateng itse e fihla lebopong tshwene ya re tjeti hoduma lebopo ha e re hoduma lebopo ya re tanki modimo ya re tlhapi o mo beha ka ka nnete o ntso ntshehisa ka meno a thong re retse ntho e mpitse e go go jetse he ha ne ke re pelo ya ka e baneng ne ke sa re organi ena ne ke sa re nama e ne ke re nama ikutlwa ka lerato la ka le baneng ba ka jwale ha e le mona e nsebeleditse taba eo ke kopa setswalle sa ka le wena se feletse hona mo batjha ha o bua nnete ha ona motho o utlwa ka setswalle sa lokela be se fela hona mo ha o ba sheba di WhatsApp mo ka o fela meletseng ya bona mona di DM tsa bona ha o bone ka hona le o lokelang hore o gautse setswalle sa ile ena ke o kopa ka lebitso la Jesu 2024 e fela gaola setswalle sa ha ile ena mo tlose bophelong ba hao ha o hloke motho ya o arohanyang le modimo ha o hloke motho ya o tlosang pela modimo ha fela o tlosa pela modimo mo jwetse hore nna le wena kena metsing a hao ke hlwela sefateng sa Yesu sa Golgotha teng ka utlwa e fang kgedi e re Jesu o nshwetse ya eba sona sehlare haleluya se thusa moya wa ka amen re na le mofuta wa batho ba o dipelo tsa bona di batluwa ke malome ya bitswang Satane ha o bana ba ntse ba o latella tje ha o bana ba o qekisa tje ha o bana ka re ba o rata tje hona le maloma bona ba tlang pelo ya hao ke o kopa ka lebitso la Jesu thewa mokokotlong wa bona ba lela ho Jesu hana ka pelo ya hao amen ha re tleng temaneng ya ka modimo re setjhaba sena se nhlompha ka melomo fela empa dipelo di hole le nna ha ke tsebe na Sontaeng sena ke na le batho ba kae ba ka bua nnete ba re modimo ha ke o rate ka melomo fela ha ke o rate ka chorus fela ha ke o rate ka ditlhononofatso fela empa le pelo ya ka e ho wena ngwana ka mphe pelo ya hao amen ha re bale ka pele Jeremia kgaolo 17 hobane modimo a re afuwe pelo Jeremia 17 9 and 10 hobane modimo a re afuwe pelo kereke ya modimo re rera ntho tse ntle kerekeng re a nepa empa ka nnete re lokela re hopotse batho re wele ba Yesu modimo o batla pelo o re setjhaba se ka melomo se yang hlompha empa dipelo di ka nqane e reng pelo e mano pelo e jwang ho fetisa tsohle bebele ga ha ona ntho e mano jalo ka pelo e bodile hampe o ska bona motho a pere hantle a tshasitse make up a kentse sutu e kanya ka tjenana a tsama metsamawo bebele re pelo ha yona e bodile batho ba bangata ba tsama ka pelo tse bodileng ke di tseba jwa moruti makutswane o so tla utlwa dipolelo tsa re polelo sena ke tsa pelo e bodileng mekgwa ye ke ya pelo e bodileng metsamao ye ke ya pelo e bodileng e re bibele pelo e mano e bile e bodile tswela pele e bodile hampe e ka tsejwa ke mang e re pelo e bodile le hona e bodile hampe modimo re tla tsejwa ke mang hobane molekane wa hao ha e tsebe pelo ya hao motswadi wa hao ha e tsebe pelo ya hao bo mele bontate pelo e bola sefatlo se le setle pelo e bola fikara e lokile pelo e bola tšhelete e lokile pelo e bola ntlo e lokile motho a dula ka hara ntlo ya o mmete wa yona
ha tsamaya teng leoto le dikele ka hara mmete a ba tsamaya leoto le diketse ka hara mmete ka pelo e bodileng a ba tsamaya a ile morwetsana a le motle ha feta kinswe mane banna le bahlankana ba tshwarwa ke flu kaofela ba go hlola ha ba mmona ba sa tsebe re ro hlola tje go hlodiswa ke motho wa pelo e bodileng ha o tla modimo a re mphe pelo ke o bane pelo e mano ke o bane pelo e bodile modimo ra kompo mphe yona ba Yesu modimo ha ine le tentene ke tla re ke modimo fela ya thebela pelo e bodileng o bane a ka ilukisa ke re a ka ilukisa. Hallelujah. Na hanse ke hola ntate David ne re sokola la pentsena jwale go lona le nako ya hore mme a utlwe le re kae selageng ka bo Keresemese tjena dijo di bodile ka nako ne re tlela mala a bodileng re ngamene mala a bodileng mme wa ka ona tsorna mala a bodileng a etswa jwa re imperige ha ke no farise pe Yesu fela ona betsa malana betsa e tla ha utlwa papa mono bo lebale ha nke ke le jwetse ka jeno re na le Jehova mahodimong ha pelo e bodile e hlotse batswadi e hlotse tjhankana e hlotse kereke e hlotse phafa modimo na le risepe o nka pelo eno nkga pelo eno e bodile wa ikheneka wa itshwara hallelujah modimo na le spice se bitswang Bibele a re fa pelo eno bodile utlwa motho wa pelo e bodileng a bina ka thabo a re ha le mputsa tshepo ya ka ke tla re ke Jesu utlwa motho wa pelo ene bodile a bina ka thabo a re anti Jesu o na ntsampona ha ke tsamaya ditseleng tse thata hallelujah ha utlwa modimo a re mphe pelo ke hobane yena o tseba o kene ka pelo Matthew kgaolo ya 15 Matthew kgaolo ya 15 modimo yena o tseba o kene ka pelo ha o tla re mo fe pelo ene le wena o paki hore yo hlotse pelo yena ke ntshena re mpomphe yona ha re bua ka o fana re pelo o fana ka tšhelete ya hao pelo o fana ka talenta tsa hao fana ka pelo hobane motho o fana kana ke hobane e mano e bollotsana ho tso e fane hobane e bodile pelo yena ha o ntso hanana modimo ka pelo o mo hanela ka ntho e bodileng o hana ka ntho e bodileng ke ya pheta ha o ntso re na Jesu yena ke matli na o hana ka ntho e bodileng e reng Matthew 15:18 Setjhaba sena se ntlhonipha ka molomo fela empa pelo tsa bona di hole le nna yes ba nkgumamella lefela ha ba ruta dithuto tseo e leng melao ya batho ya ba Jesu o bitsa bongata a re ho bona mamelang le utlwisise se kenang ka hanong ha se sona se silafatsang motho empa se tswang hanong ke sona se silafatsang motho jwale barutwa ba mo atamela ba re ho yena na wa tseba hobane ba Farisi ba ile ba hlonama ha ba utlwa polelo ya hao na a araba a re setlama se seng le se sa hlongwang ke ntate ya mahodimong se tla fothola mogana Jesu hore setjhaba sena ka se ntlhompha ka melomo fela dipelo di le hole ore le hle le tseba hore ntho e nngwe le nngwe ho wena e sa tsweng ho modimo e tla fotholwa lefatshe lena ha le no tswela pele le tjenana fela Johana na hore selepe se se beilwe metsong ya difate ke kopa ke le jwetse ba Yesu modimo sa itukisa ho tla iphetetsa
modimo tsa itukisa ho tla ahlola lefatshe bolotsana bo bo re bo bonang bosabana bo bo re bo bonang papadi e re bonang le karantlo ya modimo hona le letsatsi le lokisweng ke modimo le ho modimo a tla re ho lekane ene se ka jeno o ka mo fa pelo ya hao ene se ka jeno o ka sokolowa ene se ka jeno o ka etsa ntho e bebele reng ka jeno ha le utlwa lentswe le ske la thatafatsa dipelo tsa lona ke batla o kwala ka hore modimo a re ngwanaka mphe pelo ya hao ke o ba le bebele re pelo ya motho ke mohlodi wa dintho tsohle bokgopo bo re bo bonang lefatsheng bebele re botswa ka pelong leshano le tswa ka pelong bohlola bo tswa ka pelong botawa bo tswa ka pelong boloi bo tswa ka pelong leshano le tswa ka pelong ho se tshabe modimo o tswa ka pelong pelo ke le bokosi le tsherang thepa ya satane modimo re mphe pelo ya hao e bodile jwalo ke tla ihlwekisa ke modimo fela ya tsang o hlwekisa pelo ke modimo fela ya tsang o khalemela pelo ke modimo fela ya tsang o lokisa pelo ke ronko ha e lokisi pelo ya motho ha le boko le biso la Jesu thapo e tala le khubedu e tlangwang thekeng ha e lokisi pelo ya motho madi a khotse tshweu ha e lokisi pelo ya motho selalo le sakramente ha di lokisi pelo ya motho pheko engwe fela moriana mo fela ke buka ke tshweringa buka yena e lokisa metsi buka yena e lokisa batho buka yena ale boko le biso la Jesu ale boko le biso la Jesu ale boko le biso la Jesu ngwanaka mpepelo ya hao mahlo a hao a tle a kgahlwe ke ditsela tsaka ha o bona re kikitlela tjekereke la ho batho ba fane e le mosebetsi o mokanana batho ba le lekgonatha ho fana ke hobane ha o se fe modimo pelo o tla fana jwang ha ke kena mona ke thabile haholo re ngame ha ke fumana dijo se bokeletswe se o tlo fana re ngame ke leano la modimo bebele re a hlokomana mofumanehi o kadima Jehova bebele re fana le tlafuwa ho fana bo mmele bo ntate ho bula letsoho la modimo ho fana ho tlotlisa morena Jesu ho fana ho phahamisa modimo ke le fa dintlha tsenne sa ho fana re tlo rapela number 1 ho fana motho ya fanang o re pela modimo ke ananela se o nketseditseng sona ke a o leboha ka se o mphileng sona motho a fana o re tanki modimo taba ya bobedi motho a fana o re ho satane le ho bofutsana le bohlokiri nna ke na le seo ke se fueng ke fana hobane ke na le seo ke se fueng taba ya boraro ho fana ke ho utlwa modimo ke ho hlompha modimo ho fana ke ho ananela modimo buka Genesere modimo ha etsa letsatsi ka Sesotho o entse letsatsi hore le khanye empa ka Sehwairi he made the sun to give light to the world letsatsi ha le tshaba ho ya ka modimo le fana ka khanya me ha letsatsi le fana ka khanya re a bolokea le dipaki tsa ka hore le ha o kula bosiu motsiare mahlaba a theowa hobane motsiare letsatsi le a fana khanyana ke monehelo wa letsatsi motho ha a fana o boka modimo motho ha a fana o rorisa modimo ha le boka le biso la Jesu bomele bontate ntlha ka boraro ho fana ho bula menyako ya ditlhononofatso ke paki ya ntho eo ha o ka utlwa ka ke a ikgomosa ntho tse ke tlo di bua hona jwale
ha o ka utlwa ka ke a ikgomosa ke kopa o ntshwarele e ne se morero wa ka morero wa ka ene le re ko buentse rona modimo o sebetsa jwang ha o file modimo pelo o nepile jalo o thofane e reng amen bophelong baka ke se ke fane giving ka dikoloi tse 4 in my life ha ke emetše ke na le koloi tse 4 se seng ke fane ka tsona e reng amen ene ha se phetho ke santse ke kokota ho modimo re modimo nthuse mphe I want to be a blessing ho hlononofala ke ntho empa ho hlononofatsa ke ntho engwe amen ha ke ne ke memilwe Uganda ke lo rara conference ke tsamaile ka suitcase tse 2 tse tletseng disutu fela ha ke fihle ka re ho baruti ba hlanga ba modimo ke kopa tle le atamele mane ba hlotsweng ke ba mmelo wa bona o sa lekaneng le wa ka ne ba kwatile batho ba mmelo wa ka o lekanang le wa bona ba tswile le botleng I am a giver kopa ke le tsene na I am a giver ke tseba le hlonono la ho fana ke tseba molemo wa ho fana amen ke tseba bohlokwa ba ho fana le ha o tla ke sa ruti ka ho fana hangata tje ke hobane lebaka la ka la o se bui haholo ka ho fana ke santsane ke ithuta hore ho fana ebe karolo ya bophelo ba ka the day ke rutang ka giving o tswe ke tlabe ke master ha ke so fihli mono ha jwale empa ke motlotlo le tsa re ke ya teng le ha ke rapela ka mehla ke re modimo mphe ke fane modimo mphe ke fane modimo mphe ke fane ha re menka maoto setjhaba se ntlhompha ka melomo empa dipelo di hole le nna ke batla ho etsa altar call ka jeno ya batho ba reng ke a fana ka jeno amen ke batla ho etsa altar call ya batho ba reng ke a fana ka jeno mpho ke tlo fana ka yona ha ke kenye letso persing ya ka ha ke check bank balance ya ka jeno ke batla ho fana ka pelo ya ka ho modimo my offering ha re kwala 2024 my offering is my heart ke re modimo mpho ya ka ke busa bophelo ba ka laola bophelo ba ka melemo ya ka le mahlo hae Isabelo saka kenakasi bele Jesu pina ke batla batho motshehare mona ba reng modimo re pelo e bodile modimo re pelo e hole le wena ka jeno ntate ke o fa pelo ya ka Sehlabelo kina kase Jesu
se amohele sehlabelo sehlabelo saka Jesu ka letsatsi le leng kerekeng ha ba ena ba ntse ba kena ka kerekeng monna bitswang Ananias le ena a kena Petros a mo bitsetsa ho yena re Ananias na Satane o hapile pelo ya hao jwang Ananias o tlile kerekeng o tlile le monelo wa hae kerekeng empa pelo e hapuwe ke Satane ho bobebe go tla kerekeng ho bobebe ho bina ho bobebe ho shumaela ho bobebe go tlisa monehelo hobane setjhaba sena se nhlonipha ka melomo fela empa dipelo di hole le nna batho ba neng ba tlile kerekeng moo ba kopana le Ananias ka ntle ba bona moena jalo ka bona ba bona morapedi jalo ka bona ba bona mokreste jalo ka bona ba sa tsebe hore pelo e se le hole le Modimo Satane o e hapile le lehlono le bomme ba ka bontate ba ka bana beso batho ba batjha hore motsheare ngona o re Modimo ke o fa pelo ya ka go be mo le makwetse mahlo le keleng sa le morao ka mantswe yana thapelo di kopa go yetse thapelo ya hao a go re ntate Modimo ke tsebile ka jeno gore ka dinako tsohle o mokopi o kopa pelo nnete ke hore morena pelo e bopilwe ke wena ke mmopo wa diatla tsa hao ho a swabisa ka nnete hore e re o le mmopi hakalo dintho tsohle e le tsa hao ebe o tlameha hore o kope pelo ke mang tate hore ke o hanele ka pelo ya ka ho tla nthusang ho hanela ka pelo ya ka hobane ditshiu tsa ho phela tsona ke di fuwa ko wena matla ho phela ke a fuwa ko wena jwale potso ke hore ha ke o hanela ka pelo ke tshepile eng hape o bontsha lerato hore se ba inkela dipelo o di kope ho rona motsheare ngo ntate ke a inehela ke kopa tshwarelo ka o hana ka pelo ya ka nnete ke molato ke entse hampe empa ka jeno morena ke utlwile lentswe la hao ke o fa pelo ya ka ke o fa bophelo ba ka ntsamaise nketelle pele nhauhele ka lebitso la morena Jesu ntate ke a ba rapella o le mona nna ke qetile o fana ka molaetsa ona wena ba bontshe kotsi ya pelo e sa fuwang Modimo ba bontshe senokwane diabolos ya sebetsana le ho utswa dipelo tsa bana ba batho ntate sense re le ho wena re thusa hore dipelo tsa rona di be ho wena re kopa ho be jwalo ka lebitso la ntate le la mora le la moya wa halalelang amen Modimo a le hloka